Haleluya, haleluya. Mandibulise kubishop, ndibulise ubishop nomama, ndiphinde ndibulise to umama ubishop, my mother, and utata ubishop, my mother, and everyone. Mave ndithi i-protocol has been observed by mna. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu ukuthi nikhona, sisibuyi, kule nto yakho, sithandwa, endiqala eMthatha. Haleluya. Bendikhona eMthatha senziwa into kumila kujena. Glory to Jesus. But ayikho enye into ngaphandle kokwazi into yokubana siqala khona lapha. Haleluya. Asoze siphinde sikwazi ukumdumisa uThixo if sinokwazi ukumdumisa apha. Haleluya. Ngithanda kuqala la uyibonga inkosi Yesu, kepha ngalena, haleluya, lukhulu dumo alwakhe. Ngithanda ukuqala la. namhlanje kungenxa yakhe, simile nje namhlanje kungemisebenzi yakhe, simnqula nje kungemisebenzi yakhe. Hallelujah. He's worthy of all glory, he's worthy of all praise. Please clap hands for Jesus. Woo, you can do better than that. Clap hands for King of Kings. He is worthy, he is worthy tonight. Hallelujah, hallelujah. Ngokuzithoba okukhulu ndithanda ukubulisa utata ubishop uMakhubalo noma umbishop, bonke obishop abakhona, all the prophets and prophetess, all the pastors and bishops that are here, in the powerful name of my Lord and Savior Jesus Christ. Hallelujah. I greet you all, bazalwane, egameni lenkosi yami Yesu Kristu. Amen. Igama lami nguLindelwa Yawa. Ndiyintombi yakwaNotshokofu kodwa ndatshatela kwaYawa eKomani. Ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. UYesu uligugu lomphefumlo wam. Haleluya, andinanto ndingenaye. Uzizinto zonke kum. Haleluya. Ukuma kwam kule ndawo endime kuyo kungenxa yakhe. Haleluya. All that I have and all what I am, it is because of him, the one who made me who I am today. Hallelujah. Who qualified the unqualified. Hallelujah. Who set me in the places where I do not qualify to sit. It is because of this Jesus that I have accepted at the tender age of 12. He has been a good father to me in times where I was crying, having no one to cry to. But Jesus showed himself that he is the father to the fatherless. Hallelujah. I love him so much because ngaphandle kwakhe andiyonto, Thixo wami. Ngaphandle kwakhe andilulutho. Hallelujah. Ndathi ndisindiswa ke, umfundisi Makhubulane ndixelela namhlanje ukuba, mfundisi, uyandikhumbula back then ngo-95 94 when I was a young girl, ndicula size kwi-Ever Praising, kusekho ii-engineers yayingoo bhuti Bhatala, the Bhatalas bonke, uyabona, uMavusi, there was uMobek as well esebenza students kaBishop, and I was singing Ever Praising, igroup yasenkonzweni yam before I was taken by Youth with Mission to sing with Youth Mission. And from there, the Lord has been so good, bazalwane, through all the ups and downs in the industry, but the Lord has been so good. Hallelujah. Bonke abathembela kuye abasoze badaniswe. It might look like your ministry or whatever that God has bestowed over your life does not give the results that you are expecting, but God is watching over you. Be consistent and be faithful in doing the ministry that God has called you to do. Hallelujah. Silapha ngenxa yala sisi ondithanda ngenhliziyo yakhe yonke, a person who is so consistent. Usisibula inkosi yami, uvele athi, mntase, kaloku mna ndiyasebona kuwe phela wena ucula bezishini bakhulu, mntase, andikwazi uba wena you are my sinner. And I'm like, girl, you can't. The way in which azithobe ngakhona. Thank you, mntase, for believing in me when I was not believing in myself. Because when things are happening in this industry, when you do not know that you are called by God to do this, ucinga fama the ministry, njengomfundisi ebesitsho uba it is about gaining i-likes or gaining i-followers. But no, you are consistent in your lane and doing the mandate that God has called you to do. Hallelujah. You might not have e-followers, you might not have e-airplay, but as long as you are doing what you are called to do by God, the heavens are saying amen to you. Hallelujah. Hallelujah. Ndizocula nje ingoma A1 namhlanje.